Pass auf, ein neuer Aussichtspunkt. Da drum. Schau mi noch. So, da spricht er. Gonna take a look around. Fahrzeug. Spotted a weird one. Ein SWAT-Zombie. Der da noch. Spotted a weird one. Guess that's all there is to see. Ein SWAT-Zombie, weiß ich net. Schießt der? Wahrscheinlich net, oder? Wobei, der kann ein bissel mehr einstecken. Mit seiner Westen. Bleib mir auf. Bölleralarm. Aha, tut bei denen nix. Come on, geh weg. How are things on the home front? Tense. People are starting to fancy what with the crowding and all. I'll swing by when I get a chance. We'll talk about it. Wo spricht er dann? Schon da hinten, gell? So, was hammer dann da schon? Der Bronto Park, oder wie? Things are getting pretty hairy out there. So. And time's not exactly on our side, if you know what I mean. So, da dritten hätt ma eine Farm geb zum Entdecken. Aber ich möcht da mi net aufhalten lassen. Ich mein, an Ressourcen fehlt eh nix. Wir müssen grad ein bissel mit der Mission weiterkommen. So, da ist wieder ein Farmhaus. City Center. Da ist er. There's some trouble we might want to look into. Aber ja, scheiße, da ist zu. Wobei, es geht. Gottes Willen, ganze Stadt. Alles verseucht. Ja, pass auf. Da drinnen. Der braucht ein bissel Hilfe. Hört das? Die Rettung ist da. Schauen wir mal. Shit, man, I told you this was a mistake. Jack should have known better than to go off alone. You want to go home? I didn't say that. Just, he should have known better, is all. Ja, Mona, wo steht noch? Heads up, we got a visitor. Der Quentin. Guess we bit off a little more than we could chew. Don't suppose you'd be willing to bei der Suche nach einem vermissten Freund helfen. Wo ma? Happy to help. We appreciate it. Last we heard from him, Jack should be somewhere in this vicinity. Let's get looking. Da drin kannt ich widder suche, gell, wenn ich mag, awwer ich du's nit. Weil ma so nit vorwärts kemmen. Der vermisste Freund, wo soll denn der sei? Da in der Nachbarschaft. Ja gut, uff em Klo werd er nix sei. Anybody in here? Look, I just think we gotta look at the big picture here. We all like Jack, but let's face it, the guy's probably dead. So, was spricht denn da rum? Anybody home? Ja, pass uff, des war die Muckibude vom Vorbesitzer. Die Herrschaften, die bitten, hä? Sehr fix. So, wo spricht des Kastl? Medikamente. Sit tight. I'm bringing this stuff home. We'll see you soon. So, im Schlafzimmer is aa kooner. You think Becca's gonna send even more guys after us? 'Cause I don't. Ja. Anybody in here? Another bust. So, da is aa nix. Freaking great. I told you this was a stupid idea. Look, we're not going home till we find Jack, okay? Quit with the bitching already. Dann kann er grad noch da drin sei. Watch the right. Anybody in here? Holy shit, am I glad to see you guys. You didn't think we were gonna leave you out here, did you? How did you even find me anyway? Da is er schun. I don't know what to say. I'm not sure I would have survived out here on my own. We'll follow you. Let's roll. Eskortiere die Überlebenden. Heads up. We got zombies at 3 o'clock. Freunde, aussie do. Pass uff, geparkt hab ich do hinten. Sieh do, Schlogge. Des Rennviech. Do, schnell weg, du. Keep an eye on our six. Scheiße, keine Puste mehr. Wurm zu den Knüppeln. Und jetzt möcht er die eskortieren. Des heißt, die anner Mission kann ich nit mache. Scheiße. Des heißt, ich derf widder dummisausen. Das heißt, einmal um und dann wieder zurück, gell? Ja, das ist ja ein riesen Supermarkt. Ja, ich sag mal, die Kist macht nimmer lang. Ein gescheiter Unfall, dann glaub ich, geht's in Flammen auf. Aber bis um, oder? Halt schon aus. Geht schon. Jetzt vermut ich mal, dürfte die Kirch bald voll sein, oder? Wenn ich dauernd Überlebende herschlepp. Also, das war die Tankstelle im Jurassic Park. Ja, Mann, stimmt das schon noch? Schon, oder? So, der Trailerpark. Ja gut, dann bin ich schon zurück. Ein erfolgreicher Escort-Service. I'm almost home. We'll crack open a cold one for you. Das, Ressourcen gibt's auch noch. My hero. Ressourcen frei Haus. Bevölkerung 11. Wobei, jetzt haben wir 14. Pass auf, jetzt sagt er: Eskortiere. Da oben, der bescheuert. Ich muss da rein. Oh Gott, schau, wo ich hingefahren bin. Scheiße. Ja, Buam, Ehrenrunden. Ja, Cowboy, steig ein. Blut haben wir noch. Jetzt hätt ich gemeint, ich muss zur Kirche fahren. Dabei möcht ich da um. Ja, schau mal. Ein Hausierer. Und da fahren wir jetzt. Scheiße, die große Runde, tät ich sagen. Hätt ich mir den ganzen Weg sparen können. Aber wir denken da ein bissel praktisch, oder? Pass auf, Medikamente haben wir genug. Das sprengt schon langsam unser Lager. Un dann kennt ma uns eigentlich dort drum umschauen, gell? Nach einer Behausung, die ein bissel größer is. So, da war Pronto-Gas. Scheiße, schau die Kist an. Die läuft am Limit. Mehr geht da nimmer. So, pass auf. Jetzt müssen ma gleich da sein, oder? Wobei, noch nicht ganz. Da is jetzt mal das Feuerwehrauto. Ein Stückl haben ma noch. Und schneller als 150 tut die Kiste auch nicht. So what happened anyway? Oh man, I was stupid. I was searching this garage for some gas for the generators when I heard some of those cops from the courthouse start coming up the street. I mean, I don't know, maybe they would have left me alone, but I heard those broadcasts. I didn't want to take any chances. So I jumped out the back window. And of course, what happens? I land right in the middle of a goddamn horde. You're kidding me. I managed to get clear, but they were right on my ass, and I was low on ammo. All I could do was hole up in an empty house and hope that they got bored. That's our place. Thanks again for all the help. Hey, why don't you come inside? Least we can do is feed you. Quinn. Hey, da is er. If you ever do something that incredibly stupid again, I will kill you, okay? Warum da schon die Haus im Pflanzengeschäft? Don't you hi Becca me with your aw shucks small town charm. I can't believe you. We need to stay close to home. Jack could have died out there. I couldn't risk that. No, you just risked everything we have by leaving this place undefended. But I'm glad you're home safe. Well, you can thank our friend here for that. We'd have been in real trouble otherwise. Okay, I admit it. I'm impressed. You happy?